But my sister-in-law, she should be in her room downstairs. Oh, okay. She live here with you? Is that your sister-in-law? Yes, Margaret, I thought you were downstairs in your room. I didn't know you were upstairs here. Why I go dey downstairs? Our house, no be our house, no be their house. Hello, hi. Hello. This is my cousin Casey. Casey, that's my sister-in-law, Margaret. Margaret. Hi. Maggie is in love in this episode. So in this episode, Maggie's sister-in-law's cousin came visiting, and Mrs. Johnson started crushing on the guy. Mrs. Johnson is just like, just a clown as well. Sorry about my laughter, abeg. So the guy couldn't even believe what was happening, and the sister-in-law can't contain the craziness of Maggie, which is Mrs. Johnson. You guys should also watch to the end and enjoy this skit with me. My pleasure. Hey, the pleasure is mine o. Yeah, he lives in America, and he just came to see me, so he'll be leaving back to America in a few days. Hey, You're good. The pleasure o. My pleasure. My pleasure. How is Nigeria? We dey, we dey push am. We dey shepe our way through. Shepe? We dey try, we dey try now. I mean. What's that? You know now. Oh, yeah, right. We no gree for anybody. Oh, all right, sorry. Yeah, supposed to be aunt. Okay, make I reach down. Your room. You should be in your room by now. Yes, yes, yes. Because of dey wan wash me down. So make I go my room. Now I go there. Okay. Now I go there. Oh, yeah, dey go. Thank you. Oh, I suppose don go. Yes, now you suppose go now. Yes, I suppose don. I wan discuss something private with my cousin. She start still dey do. She's funny. I dey go down. This is what I've been dealing with in this house. She's dramatic. Way beyond drama. You have no idea what. She's going to be with you, though. She's back. Oh my God. Margaret, you get anything you dey find? My sister, person go disobey person, no go come be person blood brother. Now you go disobey me, say make I put eye for your body, make I take care of you. Eh, but my cousin dey here. You no need to take care of me. He go take care of me now. Eh, na your cousin give you belle? Your cousin, another person do your cousin give you belle now. I wan take care of you. All right, do you know what? You said that the room by the left, yeah? Let me just rest a bit. So your cousin wan go lie down for room. He come because he dey travel. Tomorrow he dey travel out, so he just need where to stay so that he go fit today o. Huh? I clean my room today. Sis, you know, I'll just leave you to sister-in-law. So I'll be inside, yeah. When I'm, yeah. Okay, I'm Margaret. Cousin. If you need anything, let me know. All right, sis. If my brother wan marry you, I know say mistake no fit dey. Even when you come to my brother say you get belle, when they fear say na money dey find come, I say leave am, no be money, leave am. You know say as you wan marry my brother, you never say your wedding I dance. As you don come marry my own brother, let me say marry your brother. Eh? Eh? Margaret. You no even tell me say the thing wey I dey find go everywhere, you get am. You marry my brother, I marry your brother. Margaret, AKA no regret. Margaret for short. Maggie. Maggie for short. Okay. Margaret, you no look yourself first before you say you wan follow my cousin. Okay, see as my brother be now. See as he dress. So tomorrow night go dey for public with him friends. They have a good time. He go come point to you. Say na the person I wan marry be this. Margaret, you no go school now. You go school. Wait, so I go wait, see finish. The truth. See, I go come go tell my brother now say, Margaret wey no go school, wey no even know ABC. Because even if A big like this whole house, you no go identify am from A to B. You don see me finish. That is why when person marry wife and the wife enter the family, the wife supposed to dey ask the history of the family. Because before you tell me this thing wey you tell me now, your husband supposed to tell you why I no go school. This your husband now wey e dey here, this big house wey e dey enjoy, na because of say I agree to drop out of school, make your husband for go. So before you enter house, so you dey marry the man, then you wan look down on the family, you suppose to ask wetin be the history, wetin be the sacrifice wey dem don make for the family. So now you don see me finish. Na im make you look me now say I no go school, I dirty. On top of this your short cousin wey we dey talk, on top of you too wey be say when you first come, kroko na im be your earring. You don insult me now. But na the lesson wey I wan teach you today be that. Say every man wey you meet, e get foundation and e get history. As I say, e hard to get person outside. I see say the thing I dey find everywhere, you get am. As e stand up now, you go see am say e short. And because say e wear high heel. But I go marry am. If you no come fit help me run am, I go run am by myself. Because this my brother wey you dey enjoy so, na me suffer for am. You know how much I pay for a project? When my mother and my father call two of us say make one person drop down for school for the other to go, na me volunteer. Say I go drop down, make him for go. So if you see me finish, I no go see myself finish. Because person wey get body odour, you no dey ever smell am, na another person na him dey smell am. I go run am by myself. But no forget wetin I just tell you now. When my brother first carry you come, na krokro na him be your earring. Na krokro. Abeg comot. You dey vex? I dey go your brother way. Oshune. You dey go where? Oh, Oshune. Oshune. Casey. Casey, don't open the door for her.